Forza, Stella! La partita. Oci, fuori! Dai, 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 dai! Dai, dai, dai! 10, 10! Dai, Gio! Calma! Oh! Dai, drinta! Via! Dai, Gabri! Piano! Vai, mezo! Aiuta dentro, Gio, aiuta dentro, stai là, stai là. Vai dentro, vai dentro l'area, Gio! Vai, passa in area. Vai, forza, forza! Vai, Dani! No, xe sempre in area, no! Data la palla anche. Va rimbalzo, va rimbalzo. Bravo, bravo. Calmo, Lele, calmo. Dentro, guarda dentro. Dentro, dentro. Bassi quelli! Guarda l'area, guarda l'area. Vai dentro, stai dentro là. Guarda la palla. Bravo Davide, bravo! Dai, dai, tira! Tanto via.